Carɛ ca pay Kuoth kɛn cuŋ in dɛɛl. La̱rä nya̱a̱k in gat duany. Jiɛn wɛn in ɛ ca nyɛ kal ɛ bä ruac diaal. Ɛ diaw ma thun jɛn. Wundun wä raarɔ. Ëë kä wundun yal wä raarɔ gat dɛɛl. Kɛ jiök i̱ tɔ̱ŋ ëë ɣän kɛn i̱ duɔ̱n i̱ jiök piny jiök i̱ ciɛ kɛn amɛɛr. Gɛlɛ da̱ŋ ɛ tuny mi pat ni. Ro̱l bi moc yath ci go̱o̱r kɛ ba muɔc jak kuɔ̱r ni yɔ̱ŋ. Go̱o̱r ɛ bi cam go̱o̱r ni. Ɛ wee jɛ mɛ bi ŋɔl ɛ. Aa, cu wä bɛ dee mi juɔk ɛ gɔaa mi nyuuth yɛn ɛ da̱a̱ yi gɛn ni diaal. Gum yɛ ka̱m ni waŋ ɛ diaal. Kɛ jiɛ yɛ yɛn ba ti lik i̱ ci muc kɛn jiɛ ni ti. I̱ gaat pan jiɛ ba. Gaat yɛn ɛ diaal ala kɔm ni ba. Kɛ jiɛ yɛ dɛŋ dee puɔth i̱ la nyɛ bɛ dee ji̱ ma̱a̱. Cɛ cieŋ dee rɛ kɛ nyuur dee da̱a̱r thil di. Rɔl kuɔn kɛ wi̱i̱ mec dan yɛ nyɔk bi la nyuɔ̱ɔ̱n. La diaal ni pat da̱a̱n diɛn puɔl naŋ kɛ lɔɔl. A bia nyuur jɔ̱ɔ̱n waak. Aa, cu dee rɛ ya puɔl jɔ̱ɔ̱n rɛ la diaal diaal. Kɛn kum mi gulɛ la wä puɔl gan diaal bi rɔ la pat lɔaac. A yaŋ lar nɛnɛ. Yaŋ lar nɛnɛ ta̱a̱ puɔl ni ba ta̱a̱ kaal kɔn ɛ ŋun dɛn ta̱a̱ kaal. Aa, bɛ raar gul waal cɔl bɛ kɛɛr. Yaga, yaga ilikɔ. Ee, wi̱i̱ cɔl nyaŋ ee, ji̱n waak ram can ji̱n. Cɔl kɛ nyaŋ, ji̱n waak ram can ji̱n. Bakɛ mi lɛ, guandɔɔŋ nyuul waak kɛ duun. Ay, kɛ gat buɔ̱ŋ thɔn kɛr ɛ, ram mi wä cuɔ̱ŋ. Cɛ rɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ cu, ca ruacdɛ lar thɔn kɛr. Thɔn kɛr nyaŋ rɛw dɔ̱ŋ dɛl, warɛ ni wä kɛ duun buɔ̱ŋ. Ay, ya jiɛn waak, ya jiɛn rɛy pek. Guut. Ee, bɛ jiɛn waak, ya jiɛn rɛy pek. Guut. Duɔ̱ɔ̱p bia bur yi, bi kur dali. Bi ram pen yaŋ, ba wä lam lath. Ram pen wɛŋ, bi dee lam lath ɛ wun ruac luaak, kɛ ruac guiir jɛn ɛ wi̱i̱. Ɛ mut kuec wä dɔɔŋ, ɛ ŋɔ jɛ wä rɛy kuɔth wä tɔŋ ɛ bä kuɔth wä, cɛ ruac bi tɛ̈, cɛ tuc wä dɛ kɔw yɛ. Aa, ya ma luac cɛ mbuk gɔjɛ tiɛ. Bi ti. Ee, ya ma luac cɛ mbuk gɔjɛ tiɛ. Bi ti. Bi ti, bi ti, ee. Ci nu. Ci nu, ee. Gua̱a̱k ko̱r moc ɛ guɔ̱n ɛmɛrɛ. Ɛ gua̱a̱k ko̱r culɛ. Culɛ ɛ ba wä. Cu pal ɛ wä. La ko̱r wa wa. Tɔŋ ɛ dee mär piny kɛ ri ruac ni thɛl a wa ko̱r ɛ dee mɛ. Wan yaŋɛ. Aa, ya tuŋ yaŋ wä la yaŋ wi̱i̱ lo̱o̱. Wei, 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 wei. Wei. Ya raan bä ko̱ wä. A tuŋ lual bia. A moc kɔa yɛrɛ. A liɛ yan moc piny ni. Bi kɔa wee. Bä moc yaŋɛ. Bä wa jɛ. Yaŋ jɛ duɔ̱ɔ̱p yaŋ bi. Ko bä yaŋ. Wa jɛ. Yaŋ jɛ duɔ̱ɔ̱p yaŋ bi. Aa, wa bä duɔlɛ ba bi ko. Di ja̱a̱n dɛ am ba ti. Ee, tu bä duɔlɛ ba bi ko. Di ja̱a̱n dɛ am ba ti. La kɛ la tɔŋ diɛ yun dɛ bi ŋɛr kua. Ɛ luɔc bä yɛ luɔc. La kɛ mi luɔk bi tɔŋ diɛ i̱ da̱r bi ŋɛr kua. Ɛ luɔc bä yɛ luɔc. Ram mi luc kɛ luɔk ba. A ji̱ kɛ ŋɔŋ banɛ. Bi ram mi luc kɛ luɔk ba. A ji̱ kɛ ŋɔŋ banɛ. Aa, bɛ rɔ kua luɔk bä ka̱r ci. Ya, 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 bɛ luɔk. Ya, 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 bɛ luɔk ma nu ya. Lum dun ba lat. Bi ɣän ɛ lat ni wundɛ, wundɛ ɣä wundɛ pi̱i̱. Wundɛ bi man man yɛ. Aman kɛ thok yɛ kä. Ni ri lɛ man man yɛ. Aman kɛ thok yɛ kä. Aa, kua bi lɛ dee lɛ mal go̱o̱r yɛ. Go̱o̱r lɔ, go̱o̱r ji̱ käny. Go̱o̱r yɛ nyuur lɔ. Ba ra cä nyuur yɛ liɔk marɔ. Aa, gal bä ruɔ kua wun ba mi ŋa̱a̱n luaak. La wä ŋuan luaak. Ee, luaak. Cä ɣän pay kɛ Ŋundɛŋ ɣän kɛ luɔt yɛn. Wa da̱ŋ ŋuan. La kɛrɛ nyuur kɛ kɔm mi lɛ ti̱i̱ yɛ tɔ̱ yɛn lɔn. Guur ya dɛn mi liak puɔ̱nydiɛn mɛrɛ. Guur ya kur liak puɔ̱nydiɛn mɛrɛ. Aa, ganya yɛ lur pay yɛn ɛ cieŋ a dee li yɛn. Ci diɛŋ ben weri. Cu ben dee kɛ gar ba̱ny ni̱n ci lɛ a mac pay. A luaak a tɔŋ ɛ cä li̱i̱t. Aa, yɛ kua̱r ji̱ mɛ, cual ji̱ mɛ, diaal a thol yɛ kua̱r diaal. Ba duëël a dɛŋ ɛ ba tuŋ yiëë ɛ kua̱r. Mi ŋa̱c ɛ wee cäŋ a tuac kua̱r wi̱i̱ kiɛ. Ŋa̱c ɛ wee cäŋ a tuac kua̱r wi̱i̱ kiɛ. Cäŋ ɛn pay ba ro̱l ɛ ga̱a̱c nɛn ɛ. Cu ja̱a̱ŋ lar jɔk nhial cu naath ɛ ri̱ŋ thil. Cäŋ ɛn pay ba ro̱l ɛ ga̱a̱c nɛn ɛ. Cu ja̱a̱ŋ cɔl jɔk nhial cu naath ɛ lar jɔk. Cu riaw ɛ leny ni pat di. Ɛ cäŋ ɛn pay. Kuɔr nyin ŋuan diaal ɛ kɛn jɔɔrɛ kɛ kɛn pan pay mi kɛn din. La jɛ lɛ yɛ ŋuan di. Ɛ woo mi jɛ lɔ kɛ li mi.